Thina dia insung nom, insung maicham sem jing keiho. Nopna ni le dana ni a, insung maicham sem jing keiho. Lasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e, insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna hung kona. Leiset lama kihil a, Pathen thupha kihilna mun. Nopna ni le dani kho a, umchan chonchan kihilna pha. Lasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e, insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna hung kona. Pathen lungset in chang uvin, gol le dai kai hen lang, umna touna kitup lou tah in um jong leu hen, phat chomcha hijongle phat kijen, phat kilem eigonpeh uva, amasapen in i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni chanu Lhingneithem lhahdohna chule tute maicham sempehna program hi chomcha simdohna in nei inge katin, tunia thupi a imanchah ding u chu, Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing hen. Numbers bung 6 chang 24 chu hintin, anikho hi tarik 21, aphat hi 11 akitin, tuhin sao tahpi chu nache tan tin, hijongle nakihet them diu chu katahsan in, kin thempu hi Pastor Jangmang, Hichilai houbunga Pastor pa hung hi intin, phat homto Pu Tongmang Touthang keima kahitan, amasapen in Pathen vahchoi la ina sahkhom diuvin houbung la number 4, suhging thei chun um hijongle ina sahkhom diu hintin, phat ho jouse Pathen henga lhandohna Reverend Thangkholun kiti hi ama hi boina khat anei tah jin, aum tapon, hichu Evangelist Seikholen, lai insunga dinga mi upa jong ahin, chule ama hi Motbunga um ahi. Ama in taona phat ho Pathen henga lhandohna eineipeh diu. Chule lemna thusei hi Pu Thangsei Touthang hung hintin, maicham luidohna Nu Lunnem Khat anu, chule Pathen vahchoi la sahna Nu Hoinining Haokip. Thempu kin, Pastor Jangmang Touthang, local pastor, jou tengle houlimna, Mercy pute, chule insung mite, jou tengle chun Pathen vahchoi la sahna, nungah Tinneihoi Touthang a kona ingai kit diu, aban teng houlimna chu, houbung ahin, VA ho hin, nite ho hin, nulam ho hin, chule aban ban in program hi hin khin tu inge katin, in jou tengle, phamo nasah pou tin, tuhin program a imu bang uvin Pathen vahchoi la sakhom dingin bonchan ni ding u hitin, la number, houbung la number 4, O Pathen Chungnung, ti chu nasakhom u hite. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Namite na sinmo athumnau pejing. Nachate kah le hamna ngailhi jinge. Thudih a thilpha bol nanungsun ngaipon. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol, thudih ngaipon. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thum theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Namtin thima kon, soh a kon kipah hen. Chungnungpen a Pathen loupina hihen. Chungnungpen a. Tua hiche phat ho hi chalha thei dinga, phat ho pan thei dinga ka um tah jeh uvin, Hallelujah tin Pakai namin kahung thangvah uvin ahi. Pakai phat chomcha hiche insunga phattheina kin a kahung kimanchahna diu phat sunga hin, tohvaihom a hung pang conduct hihen lang, chule alam lama houlim ding ho hihen lang, chule vahchoi la insa ding hihen lang, chule Pakai nathu a kin a hung ding ding nalhachapu hijongle, phat boncha nangin Pakai kadinmun cheh uva neipanpi diuvin nakoma kataovin ahi. Kaphat ho apatna patna ajona chana nalungsetna nangin nakhut a neivop diuvin hatchungnungpen ka Pakai u Jesu mina nakoma kathum u ahi. Amen. Phat ho jouse Pathen ngailhan doh piu. Evangelist Pu Helen, ama chung kipa thu seiyuvin. Tuna ban ana chalui tin, lemna thusei Pu Thangsei Touthang, ama phat napeh tauhite. Phat masan hitabang phat pha eipeu Pa Pathen thangvah in umhen lang. Keiman kahin seinom chu hile, lemna thu kasei masangin, hung kikhom Mercy te, ti Mercy te a kona hung kon hon het lou jong um dei chun keiho insung thu thama gasei katin. Sonthang hile kei hi kapa hon ucha hi. Sonthang pa tah hin keipa hin neo jo ahi. Hichun keiho hi ka u te jouse athigam tan ahile, tuhin keiho insunga dinga hi ahenpen kei seh seh kahi tai, kei bana Sonthang ahin tin ka um tauvin. Hia chu seithei jong tuna chu hilai insunga chu mi palen ti hin a chu welcome thu in ngen sei hin thu kasei thei pon kei hi. Hiti chu hin tin, chuchu, tuna jet le bia hung kikhom u le nao, sopi, u le nao te ho jouse, nachung cheh uva, nang u, hitobang phat kaman nauva nung hahpeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Hichun keiho hi chomkhat achom beh kha gasei kit leng, Naga la hung jam kahiuvin, Naga la kona hilai hi Sonthang ahin kei kahin. Chuti gamnom haosapu hin kan be lou hi. Hichun genthei tah hung galjam te kahiuvin, kan chen kahusa jong ima umpon. Ahinla vang kong kingoi chau. Tun chan ho lha theina phat ho kanei chu hung kipa um tah khat ahi, kasagu kivang lengdoh kahiuvin. Hiti chu kahi jeh chun Pathen phattheiboh a tuna Mercy kalhadoh thei uvin, ahung kikhom mipi jouse achung cheh uva, achang cheh in kakipana kahin phongdoh ahi, keima seinom chan chu tan. Kipa thu, chule lemna thu ina sei tauvin, ina ngailha tauvin, tun maicham luidohna hi Nu Lun Nemkhot anu, ama phat na pe tau hite. Kipa umtah, tuni nikho a chanu kin nei thei dinga Pathen in damna pha eipeh uva, tu phat na sah le lhanga u le nao, gimtah le genthei tah a hung kalsong hijongleu chun, aphat le mun tah a eisuhto tah jeh un Pathen kathangvah nahi. Chate, tute, phatthei achanna ding uvin, keiman maicham kahin koi nahi. Hiche hi tua Pathen vahchoi la sa ding Nu Hoineining Haokip, aman ahin sah sunga hin, tute ho Pathen phattheiboh achan theina diuva maicham ahung kikhom ho asem nom chana dingin jong kot akihongin, hichu hintin, chujou teng, aman la asah sunga hi, hiche chu kin chu ini chelhah diu, aman la ahin sah chai chai le, tuni kin thempupa Pastor Jangmang, ama in phat ahin lahpeh paipai diuvin hetsahna kahin neiyin. Von choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vang bohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jong na sing sung mi, meicheng ho le na lengol ngai cheng hon, chung Pathen vang pi ni ka hin hauve. Von choi ngai um, na keng neina ang koi ngai le, na sing sung mi ngai cheng chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem din ka hin hauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jong na sing sung mi, meicheng ho le na lengol ngai cheng ho, chung Pathen vang pi din ka hin hauve. Von choi ngai um, na keng neina hamjang phan lang. Christian insung nom sem doh din ka hin hauve. Na son na pa Pathen vang boh hung chang jing o. Von choi ngai um, tuni hin phatthei eiboh peh tau. Phat masapen in hitabang phat mantam, chuteng le phat hoitah, chuteng le eiho jouse ihinkho toimei tabang hijeng jongle, Pathen in tuni chan geiya angailutna a eihoidam uva, insung teni kihoutohna dungjuiya alang alanga insung miho Pathen in damna apeh go hilouvin, ahung kalsong ding insung miten ahin dalhah diu, kho le venga chengkhom sopi u le nao ho ahin, chuteng le hiche lai khosung mun houbung mite ho ahin, boina umlou hela, hiche kin a kimangkhom thei dinga Pathen in amun le phat eilhut jeh uvin, amasa penpen in hitabang eingailu uva, eigelkhoh uva, lhagao lam seh a eikhohsah u hilouva, tahsa a jong imalam jousea eikhohsah jing u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ani channa in, Pakai jana chang Pastor Kaineo ahin, amin a phang katin. Chuteng le Evangelist Pu Helin ahin, jana kahin pe in, chuteng le khosung kivaihomna dol a khangthah khanglui in alim kibel haosapu ahin, atohkhompi ho ahin, hiche khosung houbung kivaihomna dol a houbung lamkai ho jouse ahin, khonu khopa, chuteng le ahung kalsong nute, pate, chuteng le u le nao ho nahiuvin, nabonchauvin kangailutnau, chuteng le kajanau, chuteng le kahin lemnauvin, Pakai Jesu Christa min panin kakhut jet lam chibai kahin peuvin ahi. Pathen mi lungsetna akidangin, tuni kachan ding ho hi kalunga kangaitona ana pang pon. Ajeh chu Pathen jalin hiche insunga hin hiche tabang sopi khat, tahsa lam pu le pa chonna custom dungjuiya lhahdoh ding hijongle, pute pate ijat ham khat aum toh lhonin, lhagao lam thua maicham kin sema lhahdoh ding hijongle, Pakai lhacha ijat ham khat umna insung ahin. Hichun, hiche mun a hin, amaho ahilouleh midang khat chu kimang inte, ti hi lungthim a kanei in, hiche mun a kadin ding hi kangaitona ana pang pon, ahivangin Pathen jalin insung mite in eihin geldoh uvin, tuni kin loupi tah kimanna dinga maicham kin ahin, nang napan ding ahi atiu le, kei jong kada thei pon, Pakai jalin kanoppeh in, hiche tabang phat mun hoitah, chuteng le loupi tah, mantam tah hi insung miten agelkhoh nau eichan uva, kei phat eihin peu le kakipah in, insung mite jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Tuni hiche lai kin gon aum toh lhonin, itunu, ichanu, isopinu, Mercy, ajineina chunga kum le lha ijat ham khat nana che tan tin, chuteng le cha le nao jong Pathen jalin ijat ham khat anei tan, ahivanga chun ipu ipa chonna ngaidol a lhahdoh a satha kiti hi ana kibol nailou ahi toh lhonin, hiche satha a lhahdoh a alhunna insung minu lhingset, chuteng le alhunna phung le changa lhingsetna hinkho lhungkeiya hinkho aman theina ding le chuteng le insung mite in hiche hi amaho insung ahitai ti hetna le chuteng le aphotchetna aumdoh theina dinga chu lhahdohna kin gon ahin nei u hi toh lhonin, hiche muna hin houbung jong ahin minphah uvin, chuteng le haosa le adang dang jong chu aminphah nauvin ahin, jou teng le houlimna phatbi a chun houbung jong phatbi khat achan toh kilhonin, hiche lai a hin tohkhompi lamkai ho hi atamjo tucha in apang uvin, hiche lai dinmun a ding thei ding hi aumpon. Ajeh chu abonchauva tucha a lut uva ahile, kei lele chu kahung hi ding ahi. Hijeh hin, loi le gol ho toh kihoulimin, ngailutna thilpeh ipi ham, mit a mu a chin thei ding khat jong chu bolpeh thei jong chu hung hi ahin, ahivanga chun tulai in ipi sei vangin hiche ho hi imu nauva jong ana um tapon, nei le gou ho jong hi vannoi leiset aha boi chan ahin akideimo cheh cheh in. Achun achadonna kham u ahi jongle tin themcha hi kahin gong uvin. Hichun loi le gol ahin, chuteng le houbung mi ho ahin, amaho jouse thalheng a chu ken hiche kipapina le ngailut thilpeh hi kahin pehdoh ding hintin, Mercy in hiche hi Pakai mina phattheina channa dinga kahin gonpeh u ahin, Pathen in phattheina boh u hen lang. Chuchu keiho kona bol thei suna chu kahin bol u. Hiche phat chu kahin lah masat hintin, chutoh kilhon a chun tunia Mercy ahin, chuteng le Pathen in apeh chate ho ahin, sagoh a ana chedoh hijongle Pathen phattheibohna chanu chapa pumin tuni hin ahung vailhung kit in, Pathen in insung hi phatthei aboh e ti hi kicheh tah imu nau ahin. Hijeh chun mihem hinkho ahin, sana nei jong um intin, dangka nei jong um intin, ahilou ahile building thupi tahtah, chuteng le lou len tahtah nei jong chu um nantin, ahin ihinkho uva hin imon nau le, ilunglhai nau le, ikipa nau le, chuteng le ithanopna ho jouse ana suchamkim ji hi thil dang ahipon, Pathen phattheibohna chanu chapa hi hung hi ji ahi. Hijeh chun tunia hiche chanu chapa Pathen in apeh ho puma a in a ahung vailhun kit na, ama jong Pathen phattheibohna chanu chapa jong anei tan, minu khat jong ahitan, ti chun, Kakap insung mi mong mong hiding ahi tia lhahdoh theina dinga ahung um hi kipa um tah ahin, ajeh chu mi tamtah in lhahdohna nikho teng le bangloi khat chu sa kithapi ta ahivanga, apute ahilou ahile anu apate angsunga lan ding chanu chapa neilou tampi um, thomhao um, lungleng vai um, chuteng le kingaise tahtah jong um da lou ahi. Hijeh chun ikipah uvin, Pathen phattheibohna chunga hin Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tunin hiche lai banner ponlap kikhai chunga, chuteng le ikin gon ho kigontohna i program chung uva chun Pathen thu giltah, thupi tah khat hi akitah langin, hichu ipi ham iti ahile, Numbers bung 6 chang 24. Pathen thu ana ngaikhom u hitin. Pakaiyin nangma phattheina boh hen, naching jing hen. Pathen in athu athah in eiho jouse a ding le Mercy le insung mi a dingin phatthei eibohpeh u hen lang. Hichun tuni hin kangaito in Pathen thu hi thuhing ahi toh lhon a insung mite in hiche isopinu ahin, chuteng le sopipa ahin, chuteng le itute ho ahin, Chutobang Pathen umpina, chuteng le Pathen vetkolna, Pathen hoidamna achan uva, Pathen in phatthei aboh uva, tahsa hinkhoa angaichat ho jouse ahin, chuteng le lhagao lam hinkho ahin, Pathen puihoina le Pathen phattheiboh achanna diu hi angaichat u hi tuni hin ihinkho uva ibonchauva ingaichat u chu ana hi cheh in. Hijongle tuni insung mite in amaho hinkho hin hiche ho jouse hi guilhung henlang, Pathen umpina chang u henlang, Pathen phattheiboh chang u hen ti chu deisah ahin. Hijeh chun Pathen phattheibohna iti teng ule hin ihinkho uva ingaichat thil ho, ken nang kalungset jeh a kapeh theilou, ken nang kangailut jeh a kapeh theilou, nangin ama nagelkhoh jeh a, nakhohsah jeh a, nakhohsah le nagelkhoh lheh vanga napeh theilou. Ahivanga mihem a dinga thilpha tamtah um ho hi tunia Pathen in eipeh thei u ahi toh lhonin, Pathen in apeh ding deisahna chu hung hi ahi. Hichu ipi ham iti ahile, damtheina iti ho jong hi Pathen phattheibohna um ahi. Ajeh chu mi aveiset gun kei ahile, adam theilou beh ahile, hinkho jong anom pon, lungthim jong kipah pon, inchen jong aum thei pon. Hijeh chun damtheina iti ho jong hi ken kagelkhoh, kakhohsah, kangailut tah, kacha jeng jong chu kapeh thei hilou ahi. Anina a, ichate ho, tute ho, mipha, mihoi, mihat, miching, mithem ahi diu hi ideisah nauva um cheh ahi. Ahivangin akipe thei pon ahi. Chuteng le haosatna iti ho jong hi Pathen phattheibohna kingam ahi jeh in, eiho ikipe thei pouvin, mi khat chun khat alungset jeh a hat tua tua hijongle, mi khat to vanga chu khat chu incheng doh deh lou. Ato te la ala la ni lal kei, achim a chim ta, khat te la kidodoh mong mong lou, kiti hi um ji ahi. Hiche na vetsah chu, hiche thil ikipeh theinau chunga hin, mihem a dinga chamkimna umpoi. Pathen thilpeh a bou hi chamkimna um ahi, ti chu mudoh thei ahi. Anina chun, Pathen in naching jing hen. Tunin, nu le pa te ho hin, vannoi leiset a hin, kacha hi kangailu pen e, kalungset pen e, iti uva, adammo le ijut ijut uva, adam kal ngalal uva, hui ahat nai le dammo khante itiu, ni ahahsat nai le dammo khante itiu. Ahivangin, hitobanga ingailut pen, igelkhoh pen ichateu jong hi, phat jousea chu kiching jing jou lou ahi. Mihem in chin iti tengle, kelngoi ham, bong ham, ahilou ahile, loi ham chu akiching ji. Hiche jong khu, kho ahung vah kona, kho alhum kah khu bou khu hung hi ahin, kho ajin a pat a chu kidon kit talou ahi. Jan kah jong chu ipi ti ding ham gave tang o kiti deh lou chu. Kimo lungmonpi jing. Hiche kah a chu mi akimkhat chu, loi jong chu min ana guh jong um, bong jong min ana guh jong um, ana mang thei ji ahi. Ahin, hiche tobang a hin, chate ho jong ichin jou pouvin, phat jousea hin, ichin lou kah, ivetkol jou lou kah ana um ji ahi. Ahivanga chun Pathen in ini vet lou a, ini chin lou pet a jong eichinpi in, eivetpi in, ama hoidamna jal a chu, ichate ho jong damtheina ana nei jiu ahi. Hiche jeh a chu mihem a hi imacha bol theina umlou, chamkimna umlou, chuteng le ithahatna ho jong hi ichateu kivetkolna kham jong ana hilou jeh ahi. Pathen in Mercy ahin, a insung mi ahin, phat jousea ahin chin toh lhon a hi Pathen chin jing hinkho achan uva, chuteng le Pathen in ahinkho uva hi phatthei ahin boh uva, inchen khosa a kidodohna hi tahtah, chate tute chihna thepna a mi ahin phah jou theina diu hi tahtah, ipi lam hijongle, aning lhin diu, nom asah diu, akipa diu, hinkho lhamong a man thei diu pa hi ngaichat ahi toh lhon in, hichea hin ken jong kagelkhoh vangin, kei bol theina umpon, ken phatthei kaboh thei jong ahipon, nangin nabol thei jong ahipon, nang phattheibohna a chu kingam a ninglhing ding jong ahipon, ipi kipeh thei pen u chu kong ham bel ham khat bou chu hi ahi. Chuho a chu kininglhing lou ahi. Amavang, tunia eiho jousen ibol thei u chu ipi ham tile, ama ahin, chuteng le a inneipu ahin, chuteng le Pathen in apeh chate ho ahin. Amaho hinkhoa insung min angaichat dungjuiya phatthei achanna diu hi, Pathen umpi ahi diu hi, ideisah u toh lhon a Pathen koma vang hin itaopeh thei uve. Hichun ibonchauva itao teng uva ahile, Pathen jal in phattheiboh chang uvin tin, tua sangin nomsa uvin tin, tua sangin incheng uvin tin, tua sangin hoi uvin tin, tua sangin hat uvin tin, hitia chu hinkho chu hung kiledoh thei ding ahi jeh chun, ama ahin, inneipu ahin, chate ho ahin, insung mi ahin, Pathen koma taopeh u hite, ti ahi toh lhon in, Pathen henga itao diu ahung hi toh lhon in, ibonchauvin pan la khom cheh leu hen kahin deisah in, chuchung vuma hin, ama dinga adalhah, anute, apate ho, aute ho, Mercy nungsang kahi, ti ho jouse, chuteng le Paulinthang api apute kahiuve, ti ho jouse chu, hiche langa hin hung nai uvin lang, atumbeh in eihon dinpiu tin. Mipi kitao ding cheh chu hijongle, eiho nai u hitin, Pathen koma ibonchan taona naman khompiu hitin, taochaina chu kin kahin man ding, hiche chu phatbi khatna achaina hung hiding ahin. Anina a chu injou teng le, tuni hi Paulinthang Pathen phattheiboh jal a kum 11 ahin jot lhungna nikho loupi tah, ama pen nikho, nu le pate, api le pute akipanau nikho chu ahi toh lhon in, hiche kin jong chu ina lut paipai diu, ama kona kek-atna jong ana um intin, chuteng le ikipa khompi diu, chuteng le taopehna jong ana um kit ding ahin. Hiche dinga chun tuhin Mercy insung mite ho bonchauvin chelanga hung nai uvin lang, taona ana mang u hite. Hung kikhin nai u. Damlou ta. Mipi ho jong, eima hina thei cheh a, Mercy le a insung Pathen phattheiboh achanna dingin taona ana mang khom utin, taochaina keiman kahin nei ding ahi. Bonchan taona nei taute. Mu thei diuvin, nahinna thu jong katahdoh uvin, Pakaiyin phatthei naboh hen. Katiu toh lhonin Pakai, nangman nachate, hiche kakideisah naupa hi neisuhbulhit peh uva, achung uva naphattheibohna thalhingset nahin koi dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Minu hina a, aji a dinga jong, acha dinga, atehkhang a dinga jong, kingaina kham, monpi kham, chuteng le ama jengin jong ateh akhang, chuteng le aji acha, nangma thu toh kitoh a, amaho dinga lunglhaina penpen hi dinga, vaikondohsah, vailhunsah jing thei dingin, Pakai, tahsa lam damtheina lhingset jong napeh dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Hichun insung hi nangma jal a kipah jing ding le mong jing ding le, Pakai, hitia chu kingailu jing dinga nangman nakoi dingin nakoma kataopeh uvin ahi. Chudinga chun gentheina nikho, hahsatna nikho, boina nikho hung inte, hijongle nalungsetna maivah chun nasalvah jing jenga, O Pakai, ama hinkho hi insung le kholai a dinga hi nangman achungchang thu navetlhih jinga, chamna napeh jing dingin jong nakoma kataopeh uvin ahi. Muche chevo a lhasam louvin koi inlang, sil le chen a lhasam louvin koi inlang, sum le pai a lhasam louvin koi inlang, Pakai, cha le nao a naphattheibohna thalhingset lhasam louhelin koi in tia nakoma kataopeh u ahi. Hiche dinga chun tuni a nangma phattheibohna hin puilut chate ho jong nang phattheiboh ding deinan kahin taopeh uvin, chuteng le ama le insung ding jong nakoma kataovin, chutah kilhon a chun Pakai hiche leiset hinkho ajot sungse uva hi, damlai hinkho sungse sea hi nangma in amaho hi nalungsetna a sun jong, jan jong, khanlou hela kelngoi banga nachin jing jinga nahuidam jing dingin nakoma kataovin ahi. Hiche ding chun maicham ahung kilojin, hiche maicham hi Pakaiyin neilunglhaipeh uva, hiche chunga hi nachate kataonau jong neingaipeh uva, O Pathen, keiho deilam khal a hi nangman amaho dinga angaicha, chuteng le amaho dinga kipana, amaho a dinga lunglhaina hithei ding ho jouse hi ninglhingsetna Pakai neipeh diuvin nakoma kataovin ahi. Hiche ding chun maicham nakhut thenga kahin lhangin, thangvah tah thon Pakai Jesu Christa min nakoma katao khom uvin ahi. Amen. Ana che jom paipai u hitin, Pathen jalin tuni hin Mercy a kona Laikilga Gouchin, chamasapen Paolenthang, kum 11 lhinna nikho imu uvin, insungin, khosung min, hitia chu penna nikho ho hi ana man jiu hijongle, tuni in apute insung ahung lhun tah ngal jeh uvin, hiche kin ho jong hi iman khom diuvin ahin deisah uvin, hijeh chun amaho kipana, amaho thanopna hin, eiho jouse lungthim a jong kipana ipuilut peh uvin, hijeh chun Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun Pathen in Paolenthang jong phattheiboh intin, alungsetna in umpi intin, tahsa le lhagao a pilhin theina in Pathen in ahinkho hin ching intin, hin umpi intin, hin pui jing henlang. Chutoh kilhon a chun, chihna hihen lang, thepna hijongle, Pathen a um ahi toh lhonin, hiche tobang chihna, thepna, hetna, chuteng le loi le gol phah jou theina hinkho hi Pathen in thalhingset in achunga hin koipeh henlang. Job hinkho ive uvin, chate dinga tao jing ahi toh lhonin, Pathen in apeh achate ho hi, apenna nikho ahung lhun tengle, Pathen koma kipa thu seilouvin aum thei pon, chujeh chun Pathen koma kipa thu asei jin. Chuteng le achate ho akipa uva athanom uva, Pathen phattheibohna geldoh uva Pathen anai theina diuvin, golvah jong abolpeh ji. Hiche banjom a chun, hiche golvah ho a hi Pathen ana sumil khauvinte, atin Pathen ahet teiteina diuvin, Pathen lhacha, Pathen natong ho ana sol jin, amaho a dinga chun ana taopeh jiuvin, amahon jong Pathen jalin athenso uvin, Pathen koma ana thumpeh jiuvin ahi. Tunia jong hiche chapang hinkho Pathen mapuina achan theina dinga hi, Pathen henga taopeh kiti hi thupi pen ahin, amantam pen jong ahin, chuteng le ama hinkho dinga imalam ho jouse a alolhin theina ding le aguilhun jou theina ding jong chu hung hi ahi toh lhonin, Paulinthang, kum 11. Pathen in ahin puilhung, Pathen thangvahna tagomin, ama ikipapi nau in ibonchan khutbeh ana piu hite. Kipa umin Pathen loupina chang hen lang. Chutoh lhonin ibonchan Pathen geldoh utin, taona kahin manpi ding ahin. Chuteng le, a Bible chang kahin sim ding ho hi, ibonchauva Pathen in aguilhunsah a, achunga phattheina alhun theina dinga hi, Amen, nati ji diu ahi. Pathen geldoh pum un mitseng u hitin, Bible chang hin sim kate. Tupa, chapa, Paulinthang, Pakaiyin nangma phattheina boh hen. Pakaiyin naching jing hen. Pakaiyin nachunga maivah salvah jing hen. Pakaiyin nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin velhi jing hen. Hitichun Pakaiyin nangma chamna nape jing hen. Ngailutna sangpen a eingailu uva kahinnau le kadamtheinau hingjing ka Pau Pathen. Pakai, hiche vannoi leiset a hin nangin phatthei neiboh jiuvin, naphattheibohna ho hi kahin mu teng uleh, lungthim eikipasah uvin, hinkho nom eipe jiuvin, chuteng le hiche ho hin kinepna lentah jong eipe jiuvin. Hiche tobang a hin kasopi teni, nangin lai Gilgal phatthei nabohna gouchin. Chamasapen Paulinthang. O Pathen, anu le apa jong ngansi louva, api apu jong ngansi louva, sun jongle jan jongle nangma tah in ahinkho hi nahin chin a, nahin hoidam jing a, nahin vetkol jing jeh in, thina thei tamtah lah a ahung hing galkai tou peh in, tunin ahin kumkho jong nangman nabe jeh in, kum 11 ahung lhing thei tan. Kum 11 lhinna nikho hin Pakai, nu le pa, pi le pu, ama hinkho a kipana hin, tuni ahung kikhom ho jouse, ajapha jouse, lungthim kipana eipeuvin. Hiche hi nangin neibolpeh u ahi jeh in, nakoma kipa thu kalhun un, nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Pakai lungsetna dim, hiche chapang hi nangman hinkho sotna pen lang, ahinkho lhumkei in nangman hin chingin lang. O Pathen, loi le gol lah a jong, amimo pen, ahatmo pen a apan louna dingin, nangin tahsa damtheina pen lang. O Pakai, lungthim chihna pen lang. Nu le pa gin ji, nu le pa jabol ji hettheina pen lang. Sanga len jabol ji, hou ji dan, chuteng le sanga neo lungset ji dan, chuteng le kiloikhompi ji dan, nangman nahetsah a. Chuteng le ahin khankhoa hi Pakai, nangma lunglhaina lamjot ji hettheina nangman napeh a. Chonphat thenna kitahna a gadoh thei dinga hi phatthei hin boh dingin nakoma kahung taovin ahi. Kapa deitah Pathen, hitichun khovei teng jongle kum 12 lhinna hi dama nana musah kit a, kipah tah a nangman hiche nikho hi nana musah kit a, hiche nikho teng le hin insung mi jong adammo beisei umlou hel a, abonchauva nangma thangvah thei cheh dingin, Pakai nangman achung cheh uva hin damna ana koipeh inlang, ama jeng jong hitichun kipah le damin ana puilut kit din nakoma kataopeh in ahi. Kapa deitah Pathen, hiche chapang hi khonung teng le nagam a dinga jong, chuteng le nampi a dinga jong, insung khosung a dinga jong, ngaichatna mun jouse a manchah thei ahung hi a, nanga dinga thupha sei a ahung pan a, khosung a dinga thupha sei a ahung pan a, napha tong thei le Pakai thilpha bol thei a ahung pandoh peh theina dingin, nangin phatthei boh in tia nakoma kahung tao ahi. Nangma lungthim ahin het theina dingin lungthim chihna pen, Pakai hitichun Nalungdei banga hin ji ahin hetna, na angsunga hi lamse lam holou hela, lampi pha a hi kal ahin sonpeh theina dingin, Pakai, nangin akijet hei ding dan nahetsah a, akivei hei ding dan nahetsah a, nungchal ji ding, machal ji ding nahetsah a, genthei hahsatna muna hi nangma bel ji, nangma koma tao ji jong nahetsah dingin nakoma kataopeh ahi. Pakai, tahsa hung khangkhang intin, khatvei tengle lekha sim ji ham, ipi ham khat ngaichat jeh chun gentheina mun hung lhung inte. Hijongle hiche teng chule Pakai, tuni a nu le pa te, pi le pu te hon ama dinga maicham ahin koi tabang uva hi, nangma koma ahung tao tengle nangin ahahsatna, anopsatna abonchan navetlhah peh a, alhi anapna nahuitan peh a, kipana nopna nakiledohsah ji dingin nakoma kahung taovin ahi. Tunin Pakai, apu apate phattheina achunga hin koipeh in. O Pathen, apu apate damtheina achunga hin koipeh in. Nisat jeh, chuteng le dap jeh, chuteng le genhing jeh a achunga dammona lhung thei ho jouse lah nangman hin vengtoupeh in lang. Ama hinkho hi khonung teng jongle thusima kisei a, aneo a pat a hiche natna hin chin hi chu o, kiti a, lungkhamna lungdonna ama dinga veisetna ana hilouna dingin Pakai, nangin achunga hin natpi pon jong koi hih pen tia nakoma kataopeh ahi. Hitichun ama hinkho hi tahsa le lhagao a pilhin kahsea kivoppi ding nu le pa jong damna hatna pen, ama a dinga tahsa lam ngaichat ho, neh le chah, sil le chen, sum le pai ho jong ninglhinga ana pe jing thei din anu apa phattheiboh in lang. Chuteng le hiche nu le pa phattheibohna ana don jing theina dingin Pakai, nangin insung hi nahaosatna ana kiloikhompi peh din nakoma kataopeh ahi. Hiche ding chun ahinkho hi nangma loupina hihen katin, nakhut thenga kavopsah in ama a dinga hin panpina kahin thumin, nacha hatlou kahi Pakai, kei deina khal lama nangin ama a dinga hi aphathei penpen a nasuhbulhit peh din kataovin ahi. Chuteng le tuni a kipana melchihna a hung kisem hiche cake, nangin ama a dinga kipana suchamkim in pansah in lang. Chuteng le nang le ama kikah a kinaina, kiguijopna pha semdoh in pansah in lang. Pathen, nangin nangailutna ho, nu le pan agelkhohna ho, mudohna, hetdohna in pansah in tia nakoma kataopeh ahi. Hiche ding chun hiche neh thei jeng jong hi mihem a dinga khatvei teng le kadammo nauva napang jin, chutabang chu kilang lou hela, naphatna nahoina kilanna dingin phatthei hin boh in kati a, hiche jong nang khut a kahin lhan a, thangvah pumpuma Pakai Jesu mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Ale, Naolun nang gamopoh kit in lang. Naote ho toh hin cake ga at uvin lang, api apu dol, banban a nehsah thei, chahsah thei ama le, hiti chun hin boipi uvin lang. Chulai kin kipa umtah in Pathen vahchoi la ngeitah jong ina ngai tauvin, chule Pathen thu a tuni kin loupi tah, tute Pathen phattheiboh channa diuva kin gon loupi tah eilahpeh u Pastor pa, ama chunga jong kipa thu seiyuvin, injo a Pathen vahchoi la eisahpeh u Nu Hoineining Haokip chu, keiho khu in 70, in 80 lah a hi Haokip kanei u ama chu ahi. Ama hi lungna lungdonna uva jong nana kidoh thei u ahi. Amin u chu, amin chu ahile Seiboithang Haokip akiti e. Hiche chu background a dinga nanei u khat ahi. Chuin tin kipa aume. Tuin program hi iti bang uvin nilhah lam jong lut tan tin. Hiche va hin thusei la sah dan themcha khat ana them taute. Hichun tuhin Mercy dinga apute houlimna phat ana peu hite. Insung mite, hichea hin, nang kei kiti pon tin, bonchauva ahoulim dinga, insung mi kigong cheng ho jouse, ina houlim thei u ahi ti hi kahin seidoh nom ahi. Amasapen in tuni nikho kin hung kigong ho mang thei le mu thei a damna eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pen ahi. Tuni hi abana, tuni chanu Mercy lhahdohna le sathana kin hung kimanna dinga hung kiminphah khotol haosapu chule atohkhompi ho ahin, houbung sunga houbung lamkai, pastor, houbung lamkai ho, staff chengse ahin, chule khosunga pi le pu, u le nao, loi le gol, sah le lhanga hung ho, nu le pa, pi le pu ho, ahung jouse, nachang cheh uvin salam jong kana bol jou pon. Nachung uva kakipah in, kakipana jal in salam, nabonchauvin salam kahin bol uve. Chanu lhahna satha kiti hi eima deidei a kibol thei jong ahipon, neiman a bol ding jong ahipon, neilou man a kaneipoi bolponge tina thei jong ahipon. Ajeh chu i custom u pu le pa ten ahin chepi, hiche hi nei le neilou thu umlou, bol teitei ding kiti hi dan a inei u khat chu ahin. Tuhin aphatcha in jong kana bol jou pon, ahinlah hiche hi koi tobang ham ti khat jong chun, peh langa bol jong aumin, akhangthah pehna bol jong aumin, ajinei tila bol jong aumin, akibang pon. Kana kigel a chun, hiche hi khongai sot ding ahipoi, bolgang ding ahi tia hi kana gon ahin, ahinlah inchen hahsat le genthei jeh in, akum kana tep, kana tep le hichan hi ahin phah ahin. Tuhin kanei jouvin, kajou tai tia kabol jong ahipon, hiche kakhongai be ahile, satha jong kajo lou ding, ahinlah akhoh ahile phone a kahin lhah mei thei ahi. Hiche a chu, hiche jong chu Mercy behseh inte tia, sathana kin chu imacha kiken jou hih jongle kin khat chu boldoh nge tia hi kahin gon ahin. Tute ho, nang vaikonna ho kave in ahile, kiphatlamna, chule jachatna kanei jin. Ajeh chu nang vaikonna nao banga hi kin kalethuh jou lou ding jeh hin kakiphalam in ahi. Mi ngaina chu pute in chanu chu alhah ahile, thil le lo tamtah hi mi vetjui thei, ahilou mi mitvet thei ahi, min thil alhah ji ahi. Hiche chu tunia hi umlou ding ahi. Thil le lo imacha jong kagon joupeh pon. Ahinlah, sana dangka, thil le lo sanga man tamjo kakenpeh nom in ahi, tuni. Mercy dinga kasei nom pen chu, tuna kin napa in sana dangka, thil le lo tamtah kapeh lou jeh uva, Thil a lo kapeh lou jeh uva nang jong lungmo nasah lou ding, nalhaset lou ding. Chule insung mite, anute, apate, a-u anaoten jong lungmo neisahpeh lou ding u. Ken kaken nompeh pen le kasei nom pen chu numei kiti hi a insunga dalhah a akeng nei a, ahi ahile alhunna ate akhang anu apa lung ahol angai in ahi. Khatna a, aji lung ahol angai in ahi. Asopi a-u anao lung ahol angai in ahi. Hitabanga chu Mercy in jong nahet ding chu kaseipeh nom chu, nadalhah nanu napa, keini sanga nalhunna nanu napa, keini nangailutna banga nalhunna nanu napa nangailut ding ahi. Na u nanao, nadalhah na u nanao nangailut banga nalhunna na u nanao nangailut ding ahi. Naji lung nahol ding ahi. Nadam sunga, nahin sunga, hiche chu nang dinga kakenpeh nahi e. Hitia chu hinkho naman a nahile, nadalhah nanu napa, na u nanaote hi, nanu napa keini jong nalhunna a, nate nakhang na u nanao toh lungkhat tah a kingailutna hinkho naman uva ahile, keini jong kakipah hon ding, kahinkho hon sot ding ahi. Nalhunna a, nate nakhang na u nanao toh nakitomo a, nakinahna thu, nakitomona thu kajah jing kei hon ahile, keini kahinkho hon chom ding ahi. Hiche hi nang nahinkho lhum keiya nakichin ding, nabil a nakiba ding. Kapan hitia eivailhah ahi ti hi nang nakichin dinga kaseipeh nahi e. Tunin tute ho, nalungtiu hi hijongle, kasei nom pen chu, ken ken ding, peh ding imacha kaneipon. Tuletua kanei hi gari neo ni le cycle khat kanei jin. Hiche hi nahon nadeidei nakilah thei u ahi, ti jong chu kahin seinom ahi. Hiche chu, hilai chu hichan chun hin ngang kati. Abana, kipana jal a, kipa thilpeh kapeh nom jong phat phat aumin. Hiche hi, tun hiche kin chu chomcha hin mang kit ing kate. Kahin khoukhahna mun, chule kahin tilkhouna mun, chate lolhinna mun, chule chate ji le cha aneina thei mun u. Hiche gam hin tungdoh a haosapu ama chunga kakipah in, ama jal in Pathen kathangvah in ahi. Tunia chanu kalhah theina jong hi haosapu jal ahi. Chijeh in haosapu chunga jong kakipah in, kipa vetsahna in hoi hijongle pon khat kasilpeh nom in, haosapu hung dingdoh in tin pon khat hin silpeh in kate. Abana, tuni hiche kin a thempu a hung pang dinga ini kitem a houbung sunga pastor pa, ama ana kisei laiyin, ama jong thupha louvin, da louvin, kin tamtah nei hen lang hijongle, akin jouse ahin dalhah a, hiche kin thupi tah a ihung tohlhah peh jiuvin, ama chunga jong kakipah uvin, insung mite kipa vetsahna in pon khat kasilpeh nom uvin, pastor pa hung dingdoh u. Abana, Thil khat jong kapeh chu. Abana pute, Mercy apenna te hi, boina khat anei jeh uvin, aphat hi anlap tapouvin. Jou chun kakihoupi na hile, geitah a vang kahung lhun diu ahitai atiuvin. Phat vang hi anlap lou diu ahitan, amaho ahung lhun lang ule amaho chu thilpeh ho chu nakinei tan tin. Chule abana Thathang, apupa mama hin, tunia kenpeh ding bench nikito chu ama to ahin, apupa in ato ahin, ama chu am le langa hung dingdoh le kipa um inte. Langa hung dingdoh, Thathang. Bench sempa. Apu mama hi ama jong. Abana, leiset chunga hi aman tam pen hi inu ahi. Kanu hi um tapon. Ahin, tuhin nu a kanei hi khat seh seh aume. Naphai a kanu Ninglam. Ama hi nu a leiset a dia kanei hi ama seh seh ahitai. Tun. Nu Ninglam langa hung dingdoh la chun phante. Hiche natunu mel a nakichen ding. Chule nang jong damsot in lang. Pathen in phattheina boh in tin damsot in ti. Abanin tunia hiche kin sunga Pathen vahchoi la hin sa dinga hin kiminpha Nining ahin, Hoipi ahin, amani jong kiphatlamna, thuphatna neilouva, kilom tah a, la ngai tah tah eisahpi hon ding jeh in, amani chunga jong kipa thu kahin seiyin, amani jong kipana jalin, kipa vetsahna in, tam hijongle, kin kichai le chakhon khat kadon hon ding, kipa man thil khat khat kapeh nom in langa hung dingdoh hon o, nani hon in. Tun, ahung gamkon tute langa pon silpeh ding aumin. Hiche kin hi totong list chu hin chaidoh nang. Hiche kin hi mang kit u hite. Hiche totong in boipi tahen o. Kipa umin, tabang phat pha eipeh uva, Pa Pathen loupina chang hen lang. Thu tamtah sei talouvin, amin hin sei inge kating, kahin kou kou hi langa, kipah tah in hung pe diuvin temna kahin nei e. Apalen Thonglen, chuteng le anulen Niamneilhing, la ni hung dondoh peh u. Aban che peh kit jing utin. Apalen Jangkhohou. Umlou ham? Khat le thei khat aum a le, nei hung lahpeh leu chun kipa um inte. Aban ana chal kit utin, athumna a. Apalen mama Seikam, aum a le langa hung dingdoh le kipa um inte. Ama jong um kit pon, hijongle ala thei khat in, in lahpeh uvin lang. Chule alina a, apaneo Seilal, chuteng le anuneo Thingneikim. Langa hung dingdoh kit u. Anu ding chu lah tha pei pei intin. Chule angana a, apaneo Letkhogin, anuneo Chinkhoneng. Ala thei tol khat in hung lahpeh uvin lang. Ani ni chun ping ta le. Chule agupna a, apa Otjang. Um am? Kipa umin. Asagina a, apu Thongkai, api Lheidom. Um kit lou na, ahijongle, pin lang. Chule abana, atehpi Tinnei. Hung kilah pei pei o hanu. Chule abana, Kakap, chule Mercy, nangni hung dingdoh in lang. Hin silpin lang. Kipa umin. Kipa umin, aban chalpei kit u hitin, a upa Gomang, chule a unu Naomi, dingdoh kit leu chun kipa uminte. Hung han lou na. Le. Chule abana a upa L Hegin. Auma le langa hung dingdoh piu vo. L Hegin. Na um lou ham? Kipa umin. Chule a upa mama Lungin. Nom le langa hung dingdoh kit o. Chule a upa Lunthang. Kipa umin, abana anaopa Lalsim, chule anaonu Thinkim. Nangma le langa hung dingdoh kit un o. Kipa ume, lim ga kikap jiji uvin. Chule abana ani Seikim. Ani Seikim akitin, nom le langa hin hung dingdoh le chun kipa uminte. Kipa umin, kipa ume. Chule abana ani mama Tinchin. Umam, Tinchin. Langa hung le chun pante. Kipa umin. Tun abana hin asopi numei ho hung hi kit intin. Aban ban in hin simin kating na. Ningpi um le langa hung doh intin. Aban Tinneithem. Umlou ham, Tinneithem, umlou na. Pi pei pei in. Kipa ume. Chong chu la pei pei tu na, abana Hatneo. Um kit lou na. Ala thei khat in hung lahpi u. Hatneo, tin le abana Kikim. Hatneo a chu, chun Kikim. Chu chu, abana Chichin. Kipa umin. Aban Bepa Hahao. Chule Benu Holneo. Chule aban hi Tubul Thulal, chule Tubul nu Hohoi, nangni jong dingdoh le chun kipa umin te. Kipa umin, hichan chu hung hin tin, bolhei, tohhei um jongle, jong lang tin le, kicha tu kit taute. Kipa umin, insung miten, tute chunga thilpha abol thei sun u ahin bol chai tauvin. Chule, chigu chu hilouvin insung mite a kona tute chunga thilpha bol nom, abol ho, agonpeh ho chu, tun insung bepa a konin phondohna ana ngai u hitin. Ajou teng le ban ni chal diu ahi. Hiche hi anukhah ding kati ahi. Ahivangin Mercy lhunna te insung miten nei ngailut nauva thil gonpeh nei nei uleh kakigot theina diuvin nei message peh un ati jeh ahi, tua hi hin phondoh ding kati ahi. Thil vang atam poi, hijongle insung miten kagot khamkham u chun sei kati. Bench thum ahin, table khat ahin, stool ni sehna hi achang chu. Chule ipupa custom dungjuiyin longkai le nam ahin, belpheng hi sum ken ahi e. Kongvo hin tucha neo ahin, fridge khat ahi e. Hichang chu insung miten Mercy kipoh dinga, ajo khamkham a ahin kenpeh u hichang chu hintin. Chule tunia Mercy le Kakap min naopoina ahin nei lhon a chun, insung miten atute le, atute ni ahon ahon chu, numei teni hi pilbakha khat ahol uvin. Chule pasal pa dingin cycle khat akichohpeh nahi. Hichang chu chomlam cha kahin phon u. Ajeh chu, ache ding hon in, khat ahung gam kon hon, amasan, nei gotpeh thil kihol chu kakigot theina diuvin nei seipeh masan ati jeh a, kahin sei masat hitante. Kipa umin, insung bepa a konin, insung mite in tute a dinga thilpha gonpeh ho abanchan in ngailha tauvin, tun insung mite program ahi nalai, houlimna phat ahi nalai jin, houlimna nom nei, apalen apaneo, chule a u te ho, ahoulim thei thei, phat chomcha ga hung kit ute. Kei hung dingdoh masapen in katin, phat masapen in, tuni hitabang kin loupi tah imanna theiu phat le hinkho damna eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule anina in, ahung gamkon lang ho, chule chulanga insung mite a dinga, tu le be, chule insung mi u le nao ho jouse, nabonchauvin kangailutna salam kahin bolsoh kei nahi. Houlim lou ding kati le, Mercy a dinga, apate lah ahi, apate apenkhompi lah ahi. Kei hi aneopen kahin, apalhum kahin. Chule hiche tah chun lhonin, keini boubou hi kaumkhom nahitah jeh hin, tuni hin kei jong kalunggel ngaito khat ho hi seilou dia kaum le nom kasapon, hijeh chun kahung dingdoh ahin. Thuman tamtah tah kaseidoh ding jong ahi dehpon, hijongle kalunggel, kangaidan neocha cha ho khat gaseidoh nge, tia chu kahung dingdoh hintin. Ipi hijongle, tuchung hitabang kin igonnauva, tute ti mai inge katin, nahung vaikonna te ho chunga hin, insung mite ho alunggel u kin kahepon, keima personal, keima kilunggel le keima ngaidan in nalolhing sel uve ti hi keima kingaidan ahin, chujeh hin nachung uva avel in keima in tah in jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule hitobang kin hin gongdoh a ka u teni ahin, insung mi chate ho ahin. Tunia hitobang chanu lhadohna thei kin ahin gon ho chu kangaito le, amaho chunga jong kakipah in, amaho jal in jong, amaho chunga jong kakipa thu kahin seijin, chule Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin chanu Mercy kilhahna chunga hin, kei hi apa neo hijongleng, tunin ka u te ho hin chanu lhahna hin nang jong hung pang o, hiche bang hung pang o, eiti pouvin ahi. Eitiu jongle kajo lou ding ahet jeh uva eingansei lou ahin, hijeh hin ka u te ho chunga jong kahinkho ahethem uve, tin amaho chunga kipa thu kaseidoh nom in ahi. Ipi jeh inem, ipi a chu kasei ham tile, kei hi tuchung gal a hin jam kahin, tutua gamnom relief center a pansa kahi bouvin na. Chujeh a hi imacha jong kanei lou. Neh le chah jong tupet na government in supply eibol uva, hiche hi kihinso, hinkho kimang ahin, hijeh chun tuni hin chanu Mercy lhahna hin kei jong pan kalah nom mama in, ahin kala jou pon ahi. Hiche kangaito le kei jong kahinkho anom behseh pon. Ahijongle dinmun hin ajo lou ahin, chen nop lai, um nop lai, gal le tol um lou hihen lang, hile tunai kin jong chanu Mercy kilhahna hi kajo khamkham a pan hi kalah nom ahin, tunin kala jou pon, hiche insung miten jong eihetthempi sau jongle, avel a eihetthempi diuvin kataovin, chule chanu Mercy in jong eihetthem mama ding katahsan in kakinem in ahi. Hichun tuni hin kangaito le, keiho hi numei ana lhasam te, numei haolou te, numei ngai te kana hiu ahi. Keiho khang a hi adeh deh in kapa neo te hin numei ni le thum anei uvin, keiho hi numei khat seh seh nei te kana hiuvin. Chanu numei kana ngai uvin. Ahin tuhin phat ahung kikhel in ahile, tuhin chanu hou te kahi kit tauvin. Tuni hin ka insung uva hin chanu hi alhompi na thum le li nga, hitia hi nei ngen sen kahi tauvin. Adeh deh san in kei tah jeng jong hin tuna hi chanu gup jen kanei hi, chapa khat seh seh kanei kit tai. Tin kahung kile in, chule themcha khat kathu jah khat kasei leng. Keiho hi chanu kahou kit tauvin, ahin keiho lah hin chanu neilou, chanu houlou kaum nalai uvin ahi. Ajeh a welcome lemna thu in seipa ka upa chu, ama hin pasal nga le gup anei in, numei khat lele anei kit in ama hin. Hin ama hi chanu alhasam kit in, hijeh chun thusim kana jah khat ahin, anaopa toh hin akiphun lhon ham, ipi ham, khat chung ahin, ka upa u hin, ka u Thangsei hi in, chanu khat seh seh anei jeh chun, anaopa hin chanu thum le li anei jeh chun, nangin chanu kahou nai tin kiphaosah hih in, ati e tiu chu. Ti chu, agel khel e kati hi na. Tulai a chapa hou te mi kiphaosah a, chanu hou te kiphaosah ngam lou chu. Achu chapa hou te bou kiphaosah thei hi in, chanu houte chu kimo phaosah thei lou ahi. Hichun, ka u Thangsei jong chun, chanu kanei poi tin lungneo hih in, chanu khat nanei nai. Chuchu, themcha khat, ga nui na dia seidoh hin tin. Tuni hin, kasei ma bang chun, keima in, inchen louchen, galjam dinmun, hinkho kinei jin, tuni hin, pan nom jong leng, pan kala thei poi, imacha kajo um talou jeh hin, kakingaito in, ipi jongle, chanu Mercy hi adih lih in, ka insung uva dinga, kachateu numei ho hi, aphathei soh kei uvin, aphamo chu umpouvin, aphathei soh kei uvin. Khankho jong ahe uvin, athem soh kei uvin, ahin chung chung hin, Mercy hi, khankho he chungnunga kahin kakoi hi. Hichun, Amazon te langa jong, ipi ham, nalunglhai ding, nalunglhai lou ding vang kahepouvin na. Ahin dan, aum dan kavet na le, Amazon langa jong, kipah tho uvinte, ti hi, kalungthima kakinepna khat chu ahin. Hichun, tuni hin, keima personal a hin, thilpeh lentah kanei jou poi, hijongle, thilpeh neocha khat chu kanei nom in, hichu chu, ka inneipi hung doh hen lang, aman thil chu hin choi hen lang, bel sa neo khat kapeh nom in na, chule pon khat toh, kalungthim a hin Mercy hi ponve hoitah khat toh, dilsil hoitah khat na, peh ding kagon ahin, kape jou pon ahi. Kape jou pon, kasem jou pon, ponve tulai hin, ponve kive peh le pemva kivat khat angai teitei kit in na. Chuchu ahi jeh chun chu kabol jou pon, hiche bel hi, insung khat na, mi nga mi 10 chan gei in, uisa vohsa kihonna theina, tuitah honna thei. Hiche khat chu ahi jeh chun, hiche kapeh nom in, chule, ani lhona ding hin, achom chom in jong pon kasilpeh jou pon in, Saipikhup, ipu ipa te custom a, ijat pon u alen pen, Saipikhup toh hin ani lhon in kahin silpeh nom lhon e. Chuchu keiman kajo chan, kajo kham a kabolna chu hitan tin, achaina a kaseidoh nom, kahoulimna nom chu, ajo in, apa in, ka upan jong, vailhahna chu anei tan na, tilkhouna chu, chate hi, adeh in, aji neina uva, kei jong tu hin kei a kona chate numei ni aji neidoh um tan, amaho kin kathumop pen hi, nalhunna uva, minsetna kiti hi, hiche hi nahol lou diu ahi. Minsetna nabol lou uva le koima jachat ding chu. Ilanga nanu napa kiminset ding na, kijachat ding, kijum ding ahi. Hihi nachih thei diu ahi. Ipi a chu, hiche chu minsetna kiti hi namu lou diu ham tile, nalhunna, natehna khanglung nahol ding, naji, na u nanaote lung nahol uva, nakingailut uva le, naminsetna umlou ding ahi, ti hi ahin, hichun tunin jong, ken sautah seipong katin, kingailut kiti hi, anung le ma kingailut kiti hi. Pasal in apute lang na, anupate ti taute, apute lang hi ahin khohsah a, numei in amazon lang ahin khohsah le na, hita kho kikhohsah tua le cha, cham louva, automatically ti dan, kingailutna, kilungsetna hi hung lengdoh jing hi. Khuti louva, numei in amazon lang sese agel khoh a, pasal in jong amazon lang holip, apute lang dona sep lou na. Chuti tabang ho hi mi lungkua hi ivetna le, icho hi aum tenga le, hiche teni kikah vang hi boi nom ji. Chuti chun hicho hi umna lou ding ahi. Numei in amalang amazon angailut ding, pasal in apute lang na khohsah. Chu, chuteni chu hi aphai pen le apha pen hi kichen chungchang, nupa hi chungchang a, insunga kingailutna le kilungtona pen chu hiche ichepi uva le hiche damna le hoina, phatna ahi ti hi, hiche jong hi kaga seidoh nom ahin, phat jong chung kino tah jeh chun seinom tamtah kanei jin, hijongle inla tapong katin, ichan bep hin ngang katin, kahoulimna seikhel seival um jongle kingaidam ute, kakipah e. Kipa umin, phat masapen in tuni hiche kin a Pakai a dinga thempa in panpi u, Pakai a jana chang Pastor Pu, chule tunia conduct hinla tahsa kagang ahin, chule ahung kikhom nu le pa, pi le pu, tunia hiche kin a hung ho jouse masapen in Pakai minin kangailutnau kakhut jin in salam kahin peuve. Tuni hi Pathen thangvahna jong ahin, chule Pathen mina hitobang Pastor pan kin theng eitohpiu hijeh in, Hallelujah khatvei beh sam u tina. Hallelujah kati le Amen ti kit u tina. Hallelujah. Amen. Pathen in bonchauvin phatthei eiboh tauhen. Kei hi kanao a dinga hi a upa kahin, Motbung a kachengin, chule tuni kin jong hi tua kapan ahin sei ma banga chu, kei jong akon tah jan hapta chu kahet bep mai nalai jin. Kigotna ho jong hi alhangpin kana nei pon. Athu kajah jah chun ka family a hi thanom tah hung dinga kakigot u le, alou theilou. Monday ni chun chate ho thum hi exam ahung kipan tauvin. Tu Saturday le hin achai diu ahi jeh chun, tuni chu keima insunga dingin kachangin kahung tan, anu ahung thei tapon, ate kakhan a chu Mercy a dinga unu katina ahi, amaho ahung thei tapouvin, chule kanao Motbung a Chongboi ahin, chule Keithelmanbi a kanao Helhing ahin, chule Kangpokpi a kanao Hoipi ahin, keiho mi nga lang hi kahung doh thotho uve. Hitoh kilhon a chun, tuni hi houlim chu sot ta jongle kapa teni houlim a chu kachai thei ahin, hijongle keima neocha kahung dindoh lona pentah chu, hiche thu kajah jah uva chun kathao anom soh kei jin, ahin kahung doh thei talou thu jong kasei tan, naote ni hi Kakap ahin, chule nao Mercy ahin. Amani hi kanu damlai kiti sile, kei jong emotional kahi lele jin, in langa api Kakap min hepi atin. Kanu chu ahung vil ji lhon in. Damlai in kanaote ho lah a in hung chonlut pen amani ahin, in a cha hung don ji, chule nomtah a in hung pha ji, kanu toh na kimuto hin, ningkum lang a chesa phat chu hile insung kikim ding ahin. Tunin kanu um tahih jongle, kaloinu hung thei hih jongle, kei chu kahung ahin. Hitoh kilhon in amani hi khankho hatah naote ni Motbung a kachang sen cheng jongleng, eihung vil jing lhon in, phat sin khulang ahung phah hin tengle, Sapormeina khu petdoh hi lhon jongle, Motbung hung phah teitei lhon a, in a hi saguh kivai ahung ji lhon lou, avang hon si ham, avang hon pham ham, keiman kahepon, kei um pet na hung khabeh kit lhon lou. Kei hi kholvah mi kahi jeh chun, anung le kanu le ka inneipin naote ni ahung e ti jin. Kakipah mama jengin khankho hetah katupa, kanaopa, Kakap, ama le insung mite chunga jong Pakai minin kipa thu kahin seijin. Kei jong kakipah jeh chun ningkum lang chun, KBC Gambih number 2 kagachotna chun, kahung kile langin jan khat in a kageh in, janin katute ho hi lam, school kai in apotdoh jongle kanu ho anom hih jongle amani toh hiti chun janin maicham kasem uvin, jan khat kahung gehna jingin an twitah in hon peh lhonin kahung kivailhah kit uvin. Hitin amani jong kagageh in, amani jong in a hung kholai leng lhonin, tuchung hiche kin hin nei lhon a le emergency tah hijongle hin, nasatah in nao Mercy ahin kilhah nauva kipang le ti chu ana kigel in, ahin ma kijo talou jeh chun, petpet na tin, bel a jong chun amin ahung kijih tapon, chu chun kipehna insunga kana nei tan, sabel khat kahin cho. Chule i upa pen u Uyangthang, ama jong tua Shillong a um ahin, Ngamboi te family in jong chanu Hoipi in ahin pu in. Hiche chu ajouvin ti ding ho ma, thingkong lentah khat, tute ho hi, lenu jong le papa u geiya kisilna thei khat kon chohpeh uvin. Hichun lentah khat langa hin aum tan. Na kipeh tau chu na ba. Ajou chun kikhutsan tauvin Hoipi toh. Keina chu insunga hi kana kipeh doh lhon. Ei phat chulsah hi, pate houlimna hi jing e katin. Kei chu ka family a hung hileng tunai ka inneipi toh ta hi thilpeh kanei hon ding ahi jin. Ka changa kahung pan lang kana kipeh doh ahitai ti chu kina kahung sei hin tin. Damsel un lang Pathen in phattheina boh uvin tin. Ka tupa Papau hi apen masat pen, apen masat pen kiti le, apen a chun Kangpokpi a in alui a chun nao apu tu hina in kaga che in, kaga ve in, neocha alai jong lhong nailou, apeng tai kiti a hi nikho ni chun ajing in kadal pai pai jin, kanu jong ana um in, chule anite ho khat le ni jong ana um in, va chun tupa Papau a ding ahin, nasatah in, pute hina chun kaga vetna chun kataopi in, tuni hi a birthday a 11 ahung lhing tai ti le kagel le kalung athom ho, kalung ase in, kakipah mama jeng in, kagolhen lai chu hidan ahitai kaga vetna hi. Kaji nei masanga peng dan ahitan ama hi. Tunin a birthday jong ahung kitoh kha in, tuteni hiche ho loi numei ho thumpi na vang hin, hetsahna jong in kinei talou jeh chun. Ve jong kaga ve tapoi ahin, Papau vang chu petpet na in hetsah u chun, i kom jong ahi jeh chun, Motbung a pat a Kangpokpi a peng ahin Papau hi. Hichun kana dallut in. Hiti chun taona tunin a birthday jong kimang in, imacha thilpeh kinei jou hijongle katupa Papau, chule anaote cheng, Pathen in phatthei boh hen ti hi. Apu Pau hina a Pakai mina phattheina o cheng kahin boh hi hen lang na. Tunin thudang tamtah kasei te phat jong hung chul bep min tin houlim jong kei hi. Ajouvin kanaote ho koma houlim u bou he pate ho khel a. Kei imacha kasei thei poi katin. Kanu umlou, kapa umlou chunga chun, Molnel langa kapute na hi, insung kin khat na kanu hon ipui uva, mi upa ni na houlim le ti uva, katoka kithing in. Hitobang kin ahin kati kithing tobang hi kanei. Houin ahin nai lam bang jouse hi kamo ngam ngam kit in. Hitobang khankho dol hai ti le houlim hi kathip behseh lou hi kei. Hijongle thip jeh a dindoh a, thip lou jeh a dindoh lou dei pon. Kanaonu le kanaopa tuni, tute thum kipah tah a ahin puilut nauva, thum hi nalou ham. Thum na, amaho thum kipana toh kilhon a chu. Hiche hi neocha chomcha kahung limna hin tin, Pathen in phattheina toh na insung u nana kichen lhon a pat a tuni chan a golu pen Pathen in thum neihin puilutpi uva, tuna pute maiya nahin latdoh lhon u. Tute ho Pathen in phatthei boh in tin, malama jong phattheina tanglou Pathen in inchen hen lang, cha le nao le ipi hijongle Pathen in phattheina boh hen ti chu, tuna chapang cha hijong lang a upa khat hina chu, tute ho dinga pupa khat hina chu, kamel kahin lah a, kahung dindoh thu hin tin, kasei khel a eingaidam in lang Pathen in, tute ho ihen lang ahung gamkon ho jouse le tuni a kanaote kin a hung kalsong ho jouse Pathen in phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Insung mite a kona houlimna, tute chunga kipana thu hen lang, phattheina thu hijongle, hichan chu ana hi intin. Tuhin phat hi geisang salouvin nungah Hoipin Pathen vahchoi la khat eisahpeh uvintin. Chujou tengle khotol sunga haosa ho phat chom, phat khat ana pe kit uhitin, hitichun aban ban a chal kit tauhite. Tun nungah Hoipi a konin Itan Pathen solna a thilha chengsa. Pathen boncha uvin phatthei boh pi tau. Amasan, tabang phat pha le phat hoitah eipeu Pathen thangvah utin, ani channa gal le tol ahilouleh thil jat chom chom igamsung uva boina um jongleh, tuni nikho a hilai insung le khosunga hitabang chate tute ho Pathen koma kipa thu lhutpeh ding ahilouleh, tute changin pute ho koma naopuina kin kiti ho hi mi jousen kingaito henlang kigel jongleh lolhing lou tamtah um ding ahin, Pathen in eilungset uvin, tunin hilai muna hitabang phat hoitah eimusah u, eimansah u program inei nau chunga hin kin thempu a iponpiu Pu Pastor ahin, chule khosunga nu le pa, tohkhompi, kahaosat chanpi ho, amaho tah ahoulim ding jong chu pha kasa nan ahin, kin kei jong hung pang tang kate. Hichu nahon nahepouve tina chu ahipon, kipa thu ahi jeh chun kei jong kasei nom khat aumin, hitabanga program kiti hi neiman a kimoh bol bol thei ahipon, thusei masa hon sei mauvin, ngailutna le kikhotona aum teng le bollal kiti le tohlal kiti aumpon. Tugal laitah a hitabanga tute changin pute ho ngailutna a kin le dong ahilouleh a u anao, api apu tamtah ahung uva, hilai muna tute chang ho maicham sempeh ding kiti hi sum le pai sana dangka chu thil chom ahin, Pathen koma kipa thu lhut kiti hi aman sim joulou. A value alen alen. Avel a mo bol bol thei kit jong hitalou. Khosunga dinga jong kipa umtah, kithangatpi umtah ahin, hiche insunga dinga jong injon inneipan aseitan, gentheina hahsatna tampi um jongle, tuni kin tabanga hi koima behseh na mo bol lou ahin, kakipah in kei jong insung mi ho jouse chunga chun kakithangatpina kahin phon ahin, haosa langa kona kasei nom u chu adang ahipon, sum le pai sana dangka tamtah akipeh sangin, Pathen koma phatthei iboh uva taona imanpeh u chu amaho dinga tonsotna dinga phattheina chungnung ahi. Ahe jong i-um diu, aja jong i-um kha diu ahin. Thusim khat, neo khat gasei tadi lang. Kaneo lai kiti dam, kagollhan til kiti dam, themgao Thangkam in nikhat niteng le hiche twikang hi hung kang ding ahi. Twikang a hi belcha bukim lou hung um ding ahi, ana tin. Hiche khang a chun Loktak kiti hi amin chu ana kihen, ana Lamka lang ana kiche le, tua Lamka lang a ikile uva cha chu phai a pat a Lamka iche le, nikhat nilhum kei a kijo ding. Lungdon um tah ahi. Tua hi ga kile a, in bu in kine a, neh jou le in langa hung kile thei. Ahile hiche khang a chu ipi tia le, phai a pat a bus a ito uva le, nilhum kei a kijotna, bijang nana kilhung. Lungdon um tah ahi. Hia chun aman, themgao Thangkam chun, twikang in nikhat ni le hung kang ding, asunga hi kemlou bubel um ding ahi, ana tin. Ipi aseina ham, ipi ti ham, amaran ran a peng ham ana kiti le, tuhin atahtah chun asoh tan. Indian government kon ham, abanga sei u le, kei jong chomkhat a lha thum hi Loktak a kana um in. Achu kaum dan chu kisei hih jongle, ihet soh kei diu ahi. Hichea chun sun le jan in leiko vut uvin, tol uvin, Japan te ahe ti loi, ahilou le hoilai, kang hoilai government ahe ti loi, chu kidang tah ahi. Leiset jong chu noilai pat a ahin pohdoh chu, train tabang a sem in ahin pohdoh, tua aga sun lhah uva le, agot teng le chun kengkoh chu jong le, thi sang ahi mai. Hichu ana hin. Ahin chai u le, tua la ikivah u hi. Kemlou bubel kiti chu hiche ahitan. Ihe soh kei uvin. Aga hi, hiche khang lai a them mi, Thangkam themgao ana sei chu jou ham kiti tua hi. Abonchan kei a state jat um khat in kemlou bubel chu ineh u ahi ta. Tua lai umlou kiti mong mong a chu imacha kibol thei lou. Tu masanga chu lai jong umlou, candle jong umlou, puton kikivah a. Atamjon het diu, bira puton kiti khat, sanpi pu, pe op pu khat. Chu ni kivah hin kun man u hi. Tua hi, ima jouse bona bu honna jong lai, twi khai ding jong lai, changtang ding jong lai, abonchan kei. Mi a hi kivah, ikivaipoh jing u hin jeh chun. Tua hi, ihet soh kei uva, kemlou bubel kiti chu. Hilai chu ahi. Hichun kangaito uva kahe le, thil kiti hi, phat nunung ahi ti hi Pathen thusei hon asei nauva, ija soh kei, ija soh kei tauvin. Hijongle tunia pu le pa ahiloule chonna dal, chonna dol, kingailutna, tucha in pute ho ngailutna, pute in tuchate ngailutna, hitobang chonna tuni chan geiya ichena chung uva hin, amin a bol jong akium nai, ahi, alou lou a bol jong akium nai, hijongle tuna hi kingailutna ahivangin, kingailutna dihtah le kijana dihtah in kalah in, kakipah in kei jong, tute ho chunga hin, adeh in tunia apa Lenpau, Pu Thonglen ahin, Pu Seilal ahin, Pu Thonglen ho toh hin, mulen a sottah hin ko kana man kan. Nopna hin adan hijongle, keini nasatah a kana kivop man e. Hichun, amaho hi tia chu kei jong janla kahung le, Saikul a kache le ipi ipi kaneh em kasung poi, katou thei te hin, hinla kana jam ta. Kei na, ijat ham khat chu hung gih teitei na program kana gon hin chong chu afail tan jongle, akit teng le hung gih tauvin te. Akit teng le hung teng ule, nom tah u lang nang gih diu hi, ti jong chu, akichai sa jong lang kan phun nom ahin. Hichun, hitabanga khosung mi hon jong hilai insung hi ingailu uvin, houbung in jong angailu uvin, nangho chang in jong ingailut nau, tunin vetsahna in ibonchan ikikhom soh kei uvin. Hichun haosa hon jong kangailut nau, vetsahna in thu hi tamtah kisei jongle, thakhat ahin, sei dinga kilom, insung mi hon isei tauvin, tute ho chunga kipa thu sei tauvin, ken jong kakipana, kisei nom kei jongle, hichu abul le le hi jeng ding ahin. Tuna tute a dinga haosa hon, bel neocha khat, hiche bel hi sana dangka sanga bel hi mantam jat in sanpeh diu. Thangkam themgao vin, Loktak ahung kilhoh kang teng le asunga kemlou bubel, mebel um ding ahi, atiu chu hiche tunin neilah peh uvin lang, hiche insung thang. Hia chu hiche haosa hon, kakap teni, ahilou le Mercy insung mite, nabonchauva kei nanu, napa, napi, napu, na insung mite ho. Hiche bel hi Loktak a themgao thangkam in nasei, navailhah bangin, hiche bel a hin, aita bu le me kemlou hela insung mi, na insung mi ho jouse uvin naneh khom diuva haosa hon kanpeh nahiuve, ti chu kipah tah in sanpeh uvin. Kakipah in, sana dangka ahilou le, nahon jat jat na, na pute ho, nangailutna ho chu kabonchan kei a kachan u ahi tin kala jeng uvin. Hichun tunia napute ho, Nining te insung go keu louvin, khomi jouse kabonchan kanan poh u chu keiho ahi tin kakilah uvin, kakipah e, ima phat chan chu tahen. Tun program a imu bang uvin, Mercy a dinga anite ho houlimna phat chomcha ga peute. Chuban teng le houlim dinga anu lam ho jong ini kigotpi diuvin hetsahna kanei e. Tuni a velte ho boina ijat um hen lang, hijongle Pathen lungset jal a hiche lai muna kanaote ni in kin thupi tah anei hon a. Hiche lai muna ka ute jong damsel a Pathen in ana koi a hitobang phat mantam tah eipete ho masapen pen in Pa Pathen kan thangvah masa nahi. Amani kin nei jal in jong nite hung kiti le, Kei hi ani tel a neo penpen kahi in. Mercy a dingin anite hi li ka um uvin, ka palen chate hi numei khat bouseh ahin, aneo chate keiho hi thum ka um uvin. Khat chu akholjinna chai na che tan, keiho thum lah jong ka u pen u hi ahung thei poi, Lamka lang ahin, kei le ka u kahi in, ama chu ahen jo houlim ding ahin, kei joh in ngansi in sei ding kahe pon. Ahinlah kipa nikho jeh chun, inao khat in hibang kin thupi bol a i u te in chang khat chang ni jongle sei in ati le iti kisei da ding ham tia chu kahung din ahin. Kipa um mama jeng in, anjon jong apa te hon ahin sei soh kei tan. Ka naote kiti le kei ka u chate ho tampi aum in, anu lam ho chu tampi aum in. Anite hi tai thum bouseh ka um ngai tan. Anite thum lah hi kei aneo pen kahi in, thusei mo pen. Tuni a, Mercy hi, anjo in, apa neo in ahin sei tan, ka naote dang dang jong chu apha soh kei in, ahinna ve khen thu jong he soh kei uvin, ahi soh kei, ahinlah. Achungnung pen a chun Mercy hi alah aneo pen ahi vangin khen thu jong ahen, mi houpi jong athem in, chule mi welcome jong athem in, mi vil jong ahat in, kei jong u dang pat kachen lai chun amani hung vil ji hon in amani hi aneo pen ahi hon vangin, apha lhon in kei lunggel tobang le mi jouse hi amani chunga lunglhai inte ti katahsan in ahi. Hijeh chun tuni hin ama in jong apate ka u te ihi jongle amani a kona mipi ho u le nao in hiche lai a kikhop thei uva hitobang, tilkhouna hen lang ipi hijongle ama jal a akinei thei jeh hin imacha hijongleng seithei hijongleng nite hina in, leiset chunga hin nite hi amantam in, amantam dungjuiyin kium jou hijongle tuni in, hiche lai muna ka naote ni keima ima hi hijongleng nani khat hina in damsot hen in lang, vangpha hen in lang, chanu chapa hoitah tah nanei na van hon a nei kit hen in lang, malam hen lang, nunglam hijongle nangni chunga hi mi kingai jing hen ti chu seithei hijongleng phattheina hi ihon koima kipe thei poi. Pathen in napeh hon ding hin Pathen lunglhaina hi hon in lang, Pathen in phattheina boh hen ti chu achomlam pen a kahin seidoh nom hi chu hin tin, hoi hijongle ken ka nao pon ve khat hin ve tin kati. Kipa umin, nite houlimna ahung kichai tan, tun nu lam ho hung hi ding ahi. Anu lam ho hung kigot jing laiyin, kei chomcha ka houlim nomin, Mercy chule Kakap, nani hon hi hung dingdoh thei lou ahin, nani khel a kei nani jipa kahi. Hichun nani nahin sei chu chingthei tah in kicheng hon in ti hi thupi pen tah chu chu ahi. Hichun pe ding ho jouse chu, ana kipe chai tale kilom in tam thim ahin, hijeh chun tun nu lam ho phat kahin pe kit e. Pathen lungsetna jalin tuni in Mercy a dinga asopi a unaute ho kahiuvin, imacha ngailut thilpeh lhingset jong kape jou pouve. Hijongle ipu ipa in chonna ana nei le ana boldol a chun, nu lam sanggol tin sum le pai themcha cha kahin donkhompi uvin. Hiche thilkiu hi aman jong kakin nei nia, kakilhah nia, kanu lam sanggol te hon, ka u kanao te ho hin eichohpeh u ahi ti amelchih jing theina dingin, tuisa bel ti daham khat ama deilhen dungjuijin kahin chohpeh uvin, hiche hi ngailut thilpeh a kahin peh u ahitai. Choi vang ahung kichoidoh thei poi ti chu kahin seidoh nom ahi. Ahithei a le aum jouse hung uvin lang, khatvei Mercy hi lim kikappiu hite. Nabonchauvin hung doh uvo, lungset tah in langa. Hung doh uvo, hung doh uvo. Kisem hoi, kisem hoi lou angai poi. Nabonchauvin. Sorry. Thil kiu chu kakihounau hitalouvin khat ama dei hen khat ahin kichoh in, plastic chair ti chu adei dungjuiya ahin kichoh ahi, avela kahin sei theng ahi. Hung uvo langa, bonchauvin. Happy. Happy. Phaile, phaile. Ama ho kimu he e langa nu. Amia si om le hin sei vo. Phaile, phaile. Ready, nahoi so ke na vam. Nahoi mong mong ve. One, two. Hoi na ma niam ko. Mi tampi hin phat sao ina sah tah mai thei u jong katahsan in, kei ding hin phat chom kasah in. Ajeh chu hiche kin hi hung kichai le, loi le gol ten, mehom ding, mehon ding, bel sop ding, ti jouse ahin sei diu khu kalungthim a kilang in. Kei hin kingah da le kati thim e. Ahijongle, ahilou thei lou ahin, tuin, ahung gamkon te langa insung mite ho a konin kipa thu seinom umin, phat chomcha amaho ga pe kit tau hite. Kipa umin. Ngalal jong leu hen tuni speech lai kei a hung sao pen mai thei ahi. Kasei jou le, bepan asei nom nasei sei da la hai in tin, an neh phat nai lam cha khan ahi ti chu. An neh ding pumin ana ngah jing u tin. Tuni ka mounu, nachanu, ka khon uva, pehdoh uva, pehdoh ding hita na kithupeh uva, angailu a hung kalsong, ka mounu, insung mi ho jouse, ka mounu na ngailut jal uvin, ka ngailut nau, thuchang kahin hom khan e. Keiho na ngailut nu ahipoi tuna hi. Nachanu na ngailut jeh a nahung u ahin. Nahahsat u jongle ama jal a nahahsat u ahin. Hichu, na ngailut nau, ichan geiya um ding hi, kana mu pha pon. Tua hi kan vet vet le, kei jong kan ngailu cheh cheh goi. Ka ngailutna bana, kan ngailu cheh cheh in. Tu bana jong ka ngailut cheh cheh ding ka tahsan in kei jong ka kinem kit tan ahi. Ale, lamkai ho, aban bana kilepna jong chu ina sei sei tauvin. Ama hin alhunna hi ipi ham ti hi nahet lou mai thei u ahi. Kei jong ahung konna hi kajah da ham kati le tuni chun asei jong, asei doh jong lou jong umin, hin doh tho jing kati o. Apenpi hi pasal ijat numei ijat ham? Pasal li, numei ni. Oh, pasal li numei ni na. Numei khat toh ama ni. Oh. Pasal li numei ni insunga Pathen phattheiboh a ucha na cheng u ahi na. Ti chu kaga jahdoh lou jeh a chu kahet nom jeh a kan doh ahi o. La kan kute si jong he hi ve tau ahivang a doh ngam lou chu. Kei a ju mo diu tai doh sah dan u ahi na. Ti chu hin tin. Chule, Kakam hin penpi ijat nei ahe nom vai. Helou lai diu chu, doh jong ni doh ngam lou. Tang kasei ding na. Numei nga, pasal ni ahin, mi sagi ahin. Ka unu hi achi phat na pha hi. Numei nga hi kijom thala penga without any complaint. Alaicha chu pasal khat hung pen phat na apa kipa behseh a, sil khat achoh a, sil a lop chu. Abana pasal khat hung pen kit na, laiya ka hero pau chu hoilang gei ta. Hichu amani apen hon le kichai hita chu. Hichu penpi numei nga nei e na. Ahivang anaote umlou chu achunga ngan hi a o. Ama ding a ha ha chu numei le hi pho thei lou. A u te hi a na, ei custom nei te chun a u te ga sen jong chu thei lou, athua nu nu lou sen thei kit lou. Hinkho hatah man ta hi sen ding khat sunsun an nei ta chu. Sen ding khat, sen thei khat sunsun insunga numei khat anei e. Anu jong sen thei lou. Anumei dang khat cha sen thei talou jeh a chu. Gangchal a chapang khangdong pumpum a sen thei khat um le tan kipui vang ve tan. Kipa um kasa e. Hichan chu insunga hin tin. Ale, step khat ga che be kit tari lang. Apa te hi, apu hin pasal li in apensah uvin. Pasal li kana hiuvin. Numei ni ana hin, ani te hi. Numei khat chu, tuhin aphunggui, achanggui, apen alhah hol thei lou, hela mang khat aume. Ama jong, hichea chu nite chunga vangsetna khat ana nei e. Ajeh hin, Naga ho khat toh kichengin, ama dammona thin, achapa jong athin, ajipa jong athin ahile, tua hi jui thei khatcha umlou ahitan, amang ahin, ama jong chu, ana um ta hijongle, anite ahi jeh a chu iga geldoh u ahi. Thilpha bol nom jongleu hen, abolna ding um talou, amun aneilou ahitai. Hichu intin chule ani khat um sunsun chu, ijou a hung dingdoh ani khat chu ahin. Chi sunsun hi, nia nei ahin. Ale, pi, apate pasal lia chun, ama pum hin, aban nei li jong kom te hiuvin, ama pum hin pasal 10 aum uvin. Tuhin mou get kanei tauve. Na, get kanei uvin, get lah a chu, tua hiche kamounu hi, keiho Israel a chu, masa hanlang nukha jongle, upa dinmun tua, ani channa ahi. Anoiya sese chunga mopo kit ding nalai hi ama jong hi. A upa khat aumin, kahithei poi atile amani nupa hi kipat le dinga um kit ahi. Hichun pogi khat chu ready a bol a kitungsa khat um thotho ahi. A upa hon a unu hon in, okay, hilai se okay, tin kahung thei hon poi tina amani hi compulsory hi kit jing ahi. Hichea chun, nachanu nin pedoh hi, ni pedoh uva ahileu chun, boi ni tou leng. Nang mi dam, kei mi dam, chi natong hi ti khat hi ding jeh chun, nin pedoh ta chu, kanop mu le, kanop nom a kakiphinna thei u hita. Amasa chu kikhong nalai jeh uva chu, kakiphin thei lou u hi, kakiphin thei u hita, kei uva hita hi. Hichu, mouni kanei lou lai u hin, mouni chunga jong hi, ama jong mopo nalai ding ahin. Hichu, keiho insunga kapendoh lou. Iding iga kihettona jal uva kahin sei hin tin. Chule cha hin vangphat umtah in Naga ho toh gal ihung soh u le. Haosapun laiya, khu an sem lai chun, kei jong lai hin kana um ji. Aboipi mama in. Koljao Kolveng chu tuni ho veng ahi soh tan. Khu an sem ahile, vangphat umtah in Naga hon, khu atin dal cheh u le. Mercy pa hung jam le va hung jam lut le. Chanu hoitah chingtah khat an pui kha le, chuchu keiho mou in ahung pangin, Naga ho chunga jong kipa thu kaga sei. Gal um hile kachan lou maithei u chu. Midang chang maithei, agamla la hoiya kachan pha diu ham. Hichu hin tin. Hichelai chun amul khat gasei inge kating. Tuni a, akimlang iphah u jeh chun. Kamounu hung niu chun kakipah un, kahung leng suh jel jeng uvin. Kahung u la inu hoilai ham o kahin hol u le. Lai hi pal umna lai in, gate khat aumin, kalut u le. Kot chu akihong nan mi aum tapon. Tou ding mala, in pam ding mala, kalung hang tan. He, chi u Jamthang koma kache de. Chi ngai na ham. Keiho Meitei kahi uva, Tangkhul kahi uvam ti hi kalunggel a um tan. Kache le phai langa nache. Ahile inaopau chu kahol le ama jong aumpoi ti kit. Houbung upa um lou ham? Jia kei ahi jengin. Abana mat ding chu. Koi ham houbung lamkai kanti, kanhol le. Tun kahe tahin koi pen hitam chu. E hung hung, ipi ti ham tin. Ahi e, keiho hi, koi ni sohpa ipi ta insunga koimacha umlou ham o. Kati le, ama chu suhlai toulai a thon mi ahin kouvin. Chena ol ol in kalut uvin. Ahivang tuna chu kavetna la kahung chun, amasa nia mi umlou, mi tamtah in chibai bol kakhotna dol uvin na. A microphone kachoi jou lou ahi. Hiche alhun ding kamu geu geu ahi. Mi achalpa nga um ahi. Kamounu hi jingkah nilhah in najam inte ti achalpa nga hi kijih lou jeh a chu. Sosi tah a kapan ta chu. Hijeh chun tuni hi alhun ding kamu geu geu a, kahung masat nia pat a chu, sosi thima kaum ahi. Hichun tuni chan gei hin, insunga akinau e ti jong kaja poi. Atepi jong hi, atepu ti taute, ka u chu athi a pat a hi, kadon lou ahi. Numei hi hahsa sah le, apha hi e, kati uva, kadon da beh u le. Ita, kajite jong hin, alang bei a kium a, ina tina mi tilou ham. Akihadon a le numei hi, boi ji chu, ama lunggel khat a chesah ding kati u. Ahile, chapang chacha bon a ahin sindoh a chu, tuni chan gei a hi, hichea, amit a kon e ti hi kaja lou. Tuni chan gei in kaja hi un le, achunga kipana kaphon e. Chapang ho ahin sindoh a, mou ahin nei tan, amou toh akinai ti hi. Tuni chan gei a kaja lou jeh in jong, kamounu le ka unu, nangho lah a kaga pachatna thu kaga sei nom e. Ipi sei jongle, amouvin jong, asei nom nom kisei te jeh le lungdam tahtah ti. Amouvin sei jongle, asei nom nom kisei te jeh le lungdam tahtah ti hon a. Hitia chu aumto hon le. Imacha boina umlou a tuni chan gei a hi, insunga hi, kikhoukhah thei kahi uve ti hi, lungletna nei cheh cheh hon jeh in, numei hon nakikopi diu ahi tia ka insung kahin phondoh ahi. Jeh le nate, te don nakinau vin nate mo ho. Kei mounu hi atepi toh kina lou beh ahi, o. Akina nom mai a tuna pat in ngaidam kithum un lang, kamounu bang hin lim gige chan nate toh kilhon dildil um tauvin. Hichu, ka insung hoina jong chu kaseidoh lou le ipi phachom nam. Nangho jong nahet u ngai chu. Kapan hitia seitan, tunin kalunghang in katepi toh kinang in anti got dong le, ageldoh na dinga jong kaseipeh na. Chu. Nangho jah jong, abol namu le, nana bol talou diu. Amani jong, ahin bol got ni hon hon, abol hon nalou dinga. Hichu kaga seinom ahin. Chule aban hin, lunggel hi chate chunga tamtah tah ana um jin. Amasapen a kahung ni uva, kaja, thuchang ja khat, kana donbut khat chu, nana ngaimo uva jongle. Tunia nei ngaidam diuvin kahin seidoh nom in. Sei hilang, asei jong chun nahaimil maithei tan, keiin kana hesoh in. Keihon kachanu hi, a u te in nurse hisah ding, doctor hisah dinga, arrange phat a kagon u, achapan nungah jong hilou laiya napuidoh u ahi ti hi. Achang sang khat hi kaja in. Apetpet in kei jong kana donbut in. Hichu kahin jah le kei jong chu, kikoi tang uva kati lou ding chu na. Kakilah phat, kakilah kachuna dinga chu kalang le ngai ti. Kei jong kachapa hi, apa um hijongle, ipi ham khat lo ding kati hin, tua hi, hiti don ta hi, amasang isem diu ahi. Ti chu kana donbut ahi. I project u chu um cheh cheh hijongle, eiho project hi ja, eiho plan hi ja. Ami a Pathen in phan ti ta bol la bol ta chu la. Hichu kiha sei jongle boi ding ahi na. Ahile kahung thanop cheh cheh na chu ipi ham tile. Kache kon u hin Mercy insung langa ahin kailut u le. Chapa ahung peng tai. Isel ko tauve tin kou tau chu. Nang kibol le ti chu kalunggel le. Pasal sese kin ting tu numei sese na kibol diu ahi. Ti chu kalunggel hung jeng ahitan. Ahivangin numei le Pathen apanai le koiman ajo lou ahi ti jong chu ina sumil lou diu ahi. Kalang uva pang lou le, hoiya tomkot langa jam mong intin. Ama Jambangpi chu a inkoten asel ding, a inkote kango kit ding ahitai. Ama anop lou jeh a chu, insunga kot kha khum vang uva chu kot akhon teitei a hung potdoh. Numei le Pathen apanpan na chun ajo ahi jeng o. Hichun kalang uva pan jeh a, kei jong kajo tuna jong, mipi an neh khom inei ding u ahi. Hichu khat ahin. Amanin, hichu Pathen thilgon a che ahin. Tunin, eiho leiset mihem ngailutna thilgon in jouvin apa hung kiphalam in. Hiche jong kapi gon hin kapi jou poi ti kanei kham ti jeh a asei in kei a kiphalam in. Hiche ho chu keihon kaha ngaisah pouve, kanei uve tina ahipoi. Laiya pastor pa toh, laiya apute hon, dinkhom a taona aman u chu. Leiset chunga dinga chan lou pipen a kakinei u ahi. Mi khat in, taona mangin Pathen koma, Pathen, damna neipe poupou in aman keiman kingaito tange ati. Hichu damna chu inei poupou le. Aban chu step chu ihin lai sunga chu, hama khat kikhina chi thei. Hichun damna ngaicha kahung uva, damtheina phattheina neiboh u chu, hichu kangaichat u ahin, thilpeh ho chunga, napeh chunga jong kakipah e, hijat chu neipeh u. Napeh hai ho, napeh lou, nalunga nagel a napeh jou lou ho chunga jong kiphalam hih uvin. Aima hijeh a kisimna chun, i customer Bangkok kicha, kong vo ti cha hung jao hilou ham kati na. Jong ji jaosah teitei ri customer ho khel le, vangsetna um thei jeh chun. Hichu in, ajao va, kipa um e. Houbung hon jong, aniten jong, anu lam hon jong, thilpeh anei uvin. Hiche chu, abonchakei in, guhthima pe jong aumin, lhangphonga pe jong aumin, napeh jouseu chu, keiho chan dinga napeh u jeh in, apeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Imu henlang imu lou jongle, napeh ho jouse chunga kipa thu kasei. Chule, kathilbol uva, janlhah in kana sei in, kabol lhing lou uva ma le in seipeh uvin lang, phat hin bol nalai uvin kati hin, tuchan gei hin, hiche a vang nati thu kaja pouvin. Le kabol ho chunga chun, nangho jong nachamkim uve ti, kamu jeh uvin jong nangho chunga kipa thu kahin sei kit in. Hitobang nikho hi, abana, tuni program chan hi hilou. Hiche vang abana kachesah nom lou ahi. Chusanga nopsa jo. Ahile nangho abana chesah nom uvam? Nulam hi koiman nivei achop lou jo. Hijeh chun nulam chop chu khatvei a ama dinga achaina ahi. Che aban che kit lou dingin, abana golnopna ipi ham, nehkhom nopna tamtah ahung soh kit theina dingin Pathen in imabah uva eipuipi u hen lang. Napeh ho jouse chunga kakipah uvin, thilpha bol ho jouse chunga kakipah uvin, ami heseng hijongleng u. Nikhat teng jongle, nang jong, min jong kin nanei ahile, nang chunga jong thilpha bol ding, Pathen in tunia sanga tamjo hin pen sah hen lang, lunggel thei sah hin pen ti hi, achaina kaga sei nom in tin, kakipana kasei ho jouse, kasei lhing lou lamang le, hiche jong avanin, hiche jong kasei tha tai tin ilah peh uvin lang, chule langa, taona neimanpeh uva, phattheibohna jouse chu, abonchakeiya kakipoh diu ahi ti hi, nangho jouse koma kaga sei in tin Pathen phattheiboh peh tauvin kakipah e. Kipa umin, iphat nau hi achaina ahung hi toh kilhonin, ichan a eipui lhung u Pathen ahi jeh in, Pathen thangvah in um hen lang. Tun kipa thusei na insung bepa chule program hi hung sao jep ta ding tahsan umin, hiche va hin program khat ni hi khat na hin lui be ing katin, bepan kipa thuseina le ankonga dinga taona in neipeh uvin tin tunia dinga i program u hichan chu ana hi ding ahitai. Tun insung bepa kahin kou ve. Phat masapen in, ja umtah, chule ngailut umtah, jet le vei a hung kalsong, Mercy dinga anite, apite, apute, anu, apa, u, anao, chule khosunga houbung lamkai, haosa upa, chule asopi dol nabonchauva chunga tunin insung mipa thukhel in kipa thu kahin sei ahi. Tuni a hi kipa thusei, kakipah e tin tou jong lang tou thei kahin, ahivangin mihem hi jal in ikipana chu themkhat isei lou le dih thei lou ding dan ahi. Kipa kiti hi vannoiya mi jousen adei ahi. Akipah thei lou mihem kiti hi vannoiya hin mi vangse tah, chule mi hampha lou tah ahi. Mihem khat hi nikhat le ni vei thum vei nui teitei ding, kipa thu jah teitei ding ahi. Tuni hin ajon langa gamkon hon khat aseiyin, kagel a kahile adih muhset in ahi. Keiho lunggel a chu tuna naho, ang gamkon akiti tengle khoingal khu khat kimu a, alengdoh le alhung tabang in kangaiton. Ahivangin ipu ipa kasam dungjuiyin agamkon nahi tauvin. Keiho hi kimimo jongle nupate kahiuvin, naho chu tuchate nahi tauvin. Keiho jal a naho nakipa lou diu chu kagel a kale nom kasapoi. Kipa kiti hi vannoi leisetna hinkho nopna khat ahin. Kaneo lai tilang kajou kasei dam vang kahe hin. Lhanga kachen laiyin kum 25 sung hi loi le gol khat kanei in. Ama hi ahinkho hi anui kamu kha lou ahi. Nui kha lou hile kum 25 sunga hi. Ahile nikhat hi kachen, athang ita, nanui kamu kha hih bet ang mi achoh min. Ahi ti se se choi ti. Alungsunga kipa lou vang ken kamu poi. Hijeh chun tuna hi kipana kiti hi. Mercy hi aji nei nin anu le apa lhiso teitei ding ahi. Kipah lou hel ding ahi. Ahi chu, ajipa deimo ji ahipoi. Athisan a peng acha khat chu mi phungchang a kachan ding pa chu alaina ahi. Kipa kiti hi hoiya hung kon ham tile, kei jong kachanu aneo pen nu kalhah lou ni chun kakam e. Ajinga kakigel a kajah a chan. Kachanga chu iti dan a pasal pipi katin. Kachanga kanui le kagel a kanui chu mi khat imu le angol isan tin kati kakisei kit in. Hiti chu ahin, kipa kiti hi vannoi leiset a vitamin nom pen tah ahi, ahat pen tah in kangaito ahi. Ajeh chu ipi ham itile, mihem hi acha aji nei jou tengle, pasal hijong, pasal pa chu mihem khat kipuilutna insung kikehbe ahin akhoh poi, kikipah ahi. Icha numei khat ahung ji nei a, min an jampi tengle vang chun, ai, kei kachanu alen pen ji neina chu, kavopna kah a mihol tabang kasuh. Kalunggim dan chu na. Ti chu hin. Ahin tua hi, ipi a kipa ham itile, Mercy chu adeitah ajipa koma che, ajipa jong adeitah akipui a. Anu le apa louhiam vanga chu, tua hi, cha deitah le tu deitah soh ahitai. Ipi jeh ham itile, anu le apa lung aholna le, a u nao lung aholna chu, tuna bukim ahi. Langkhat a sei dingin, icha khat chu, pasal vang chu kahe tapon. Pasal hijongle numei hijongle, nungah hen lang gollhang hen lang koiman hin dei tahih hen lang ji nei lom le va, hoilang kive le tam lungdon tai. Icha khat min an dei a, akipui a, pasal hijongle numei min an dei a, akichen pet le chu Pathen thangvah ding ahin. Hijeh chun kipa kiti hi, tuna hi ibulhit u ahi ti kasei nom in ahi. Chuchu khat hin tin kipana chu kasei nom chun. Tuna hi Mercy hi, ji nei hen lang cha 10 nei jongle, touthang hi nalai hi, tua touthang kei nalai hi. Ajou tengle, hilanga mi li, hilanga mi li, alanga mi li kan chom a, saba kan lhehdoh tengle, kan pehdoh tengle, touthang chu adalhah a, Dorsum langa Haokip akipoh deh tai. Chu tailou a chu Haokip hithei lou ding ahi. Tua jong Haokip nalai. Akiladoh ahi lai. Tahi, ajou tengle saba hung kilheh ding. Naphum sao jouse, kachaipi da, nakakhanpi da, ikan bol u tile tua pat a chu Haokip nakipoh deh tai ti kasei nom in ahi. Ikasong nung uva kasei bou a. Hijeh chun nangho jong, hiche nunga chu nakipah diu kakinep. Keiho jong, hiche chate ni tute kei dinga katu ahi. Tunu chungchanga hi, kei jong kana kilap kha lou hin, tuna hi, vangphat cha khat na hi. kipa thu sei le, chule thil ho jouse pu pa ka som dungjuia isei lhah uvin tin, hichang chu kipa thu lou la kasei hin tin, kasei vangin le, nei ngaidam in kakipah e. Ahile, tua hi ankong um ding ahitan, lhasam pen hijongleng ibonchauva dingin Pathen koma taona keiman hin nei inge kati. Ka Pau Pathen, hepina dimset, lungsetna dimset, thah tauvin. Hiche tohchon hun chun nahatna sungin, kachai toh kilhonin, nangma mihem kahiuvin, kakikhop teng uvin kakisem nauva. Amavang, ka Pau Pathen nangma naumin, dammo theina neipeuvin lang. Ana jouse nangman thahatna neipeuvin ka. Amen. बहुत सारी है ना, बहुत सारी है, सारी है। अब वो सब हो गया, वो सब। वो सब जुड़ गया ना। अरे कौन कौन?